La majita la. Iya, yimna ndiyarepha. Hayi, izintwana zaqhela izi. Iwa kanjani i-hip-hop? Yimna ndiyarepha. Malume wabatshana. Iwa kanjani? Nibomrepha. Ekusele ixesha lam, i-industry imvulele, ndihlukumeza bomrepha, ndixolela bosimangele. Isikhathi sam, vusa zonke lezi ezilele. I-hip hop iwa kanjani usaphila bomalume? It's my turn, dog, you don't believe yo. Babize bonke bathembile, I'm here to kill them all. I'm your uncle, I hope you understand. Yeah, straight talk, no cap, dog. Ekuseyasikhile zityini njengekhuba le-tractor, tyhile kwenye ipage ngamkawu, ndiyabheja. Le hip hop igcwele amantombi, isijita siyalekha, ndithi westla leli fuluke east entlek zilezi esithi umalume work thi bayenzela ifilima bezela ndizobasolva. Abanye bawela ibhoda, ndabahlinza babhoda, leli vaya nesigoro sigodlagodla bogonza biza ngosigodo ngapho sicela amapondo. Ekusezama iHollywood, maybe ungabamba ilotho. You know I got no biz, abomrepha balezi ngoku ncisha kwasani ndiphakamisela igushi jeep no iVersace uyithole khona store kwikomedium tetela iphantsi uthi more. Rest in peace, ninga lam, sobonana for sure. Then caution, nansi question, igcinelini ishandisi? Yasolo uLVG. Ya, straight talk, ivaya one man, sizopopa kanjani nihlale ekoneni? Debekhuleni omunye ukhomba amateksi, wakwazi ukuwasha amateki then alanda amaleki, nibhize nisniff ipowder sekuxega ama-under jr except nanyama wedini izorepha ngenkani, but I'm not done. Angaqheli.